Please, don't do this. It's done. Now, please go or I'll call security. No, you're not in a strip club. There is no security. Why'd you fuck him? I wanted to. Why? I desired him. Why? You weren't there! Why him? He asked me nicely. You're a liar. So? Who are you? I'm no one! Go on, hit me. That's what you want. Hit me, fucker. Cuando todo te sale bien y puedes ver, oír, correr, sentir, nunca te preguntas cómo serían las cosas si algo te faltara. Nunca pensé que podría extrañar tanto. Cuando crees que nada puede cambiar, cuando menos te lo esperas, pasa algo que lo cambia todo. Lo peor es que al final todo vuelve a ser como siempre ha sido.